Temeim kaba lanurtem, tanü August 6, 2020. Tsüngremi asenok nem iba anogo tajung moaja temeshi amung nü aser temang anema yuja pa külemtsüsa maongka angu nung tenüngsang Tsüngrem nem agütsür, aser temeim Tsüngrem asenok shibai kangasa meimer pa tenüng nung nenok ajunga dangi salem abener. Asenoki Ephesa kaket nungi iba ya külemi angazüktsüba tenzükogo ano asenok tapu 1 nung dang lir, tapu 1 tokong 14 tashi to asenoki temogo aser tanü 15 nungi 23 tashi asenoki külemi angazüktsü merangdi. Saka ni tama sarasademdi. Oba ne o asoshi ne nem tenüngsang agütsür, onoki ne o bushidang onok mulung sentsü, onok temulungjang ajunga renemshidakjang. Ne sentsüwangshi asoshi aser tangar idaki ano shinokisa angadir parnok atema kü taküm ajungkoda amshiang. Khrista tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ephesa 1:15-23. Iba ya Paul sarasadem, Ephesa nung aliba tamangertem dangi pai sarasademba tokongtem lir, iba masüdang ni asenok den otsü ka shidi. Late William Randolph Hearst, pa ya millionaire ka lir, aser pa ya newspaper publisher ka. Aser pa publisher ka dang masü saka pa tejangraba kaji pai art ya collect aser. Aser kenü pai specific work of art, ibaji pai akina jangra par secretary baji bushiyok. Aser ita ishika bushir külen mi pa arur pa nem yamai metetdaktsü ato nguogo ta ashi. Aser iba that specific work of art baji par ki basement nung liasü. Pai kümishika tejaklen alir, tesülen alir, pai ama tokba indang lir. Kangkümbo iba amaji asenoka taküm nungji Khrista ajanga iba rongsen aika, great wealth, aser temoatsü aika lir sür nung asenoki ama toker mesüra asenoki asenok ket nung lir ta asüba tua mejangjai akümer. Aser Pauli Ephesa nunger dang pai ajungshibaji, iba tangatetbaji, Tsüngremi nenok temoatsü agütsüba aser nenok Khrista ajanga takara ta asübaji, immeasurably more metetang ta asüji. Nai ibaji yena, nai iba tangatetba nungji aintsüba indang ajungshiba lir. To be known, to be practiced, and to experience that great wealth and blessing. Aser Paul sarasadem Ephesa nunger dangi züluba tokong 15 nungi 23 tashiji. 15, 16 nungji. Aji asünung ni nenok Khrista Yisu dak nenok tamang indang aser temeshipur ajak asoshi temeim indang angashi nung ni kü sarasadem nung nenok tenüng tetshia nenok indang maneni tenüngsang agütsür. Idaki Pauli pa okila nungji, tokong 15 nungji, aji asünung ta lir. For this reason. Asenoki iba tetezüji, the preceding verses, 1 nungi 14 nung pai ashiba iba asünung, naji. Pai iba asenok tamanger ka ayak indang jembi, our identity as a believer, our identity in Christ, asenok ayakbaji cars ji liaji, CARS. We are chosen, adopted, redeemed, sealed. Asenok taoba tiubar na iba indang to jembiogo hao nisunger o aikidangbo. words, ibaji rasatsübaji, iba ya ano tarokba nung, tuluba nung asenoki rasatettsü, aser ni amangar nenokia bushia alitsü. Saka iba tarokji, na shimogoja, you are chosen, you are adopted, you are redeemed, you are sealed. Ta iba, for this reason, aji asünung, ta pai ashibaji. Nenoki aser pai tenüng, Tsüngrem nem tenüng asangtsübaji, asangbaji, Ephesia nungeri iba angatet nung, parnoki Khrista dak temang ayuba aser tangar meimba ajanga pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsür ta pai Ephesia nunger dang ashiba. Aser iba ya the true believer's identity baji, ibaji lir. Aser mezüng tiba nung jembi, vertical relationship aser horizontal relationship ana ya sadangtsü makok. Nai Tsüngrem meimba jagi tangar meimtsüla, aser tangar meimbaji Tsüngrem meimba nungi ibaji poktettsüla. Vertical and horizontal relationship. Aser idaki iba ya tongtibang onükbaji masü saka idaki tangatettsü ana ka dang asenoki yamai angateti. Two things. Asenok ya tangar tamangertem parnok tamang nung yena aser tangar meimdang Tsüngrem nem tenüngsang agütsüteter magütsüteter. Paul ya pai tenüngsang, Ephesia nunger atema tenüngsanga pai Tsüngrem tenüng asangbaji pa Rome nung tepok dak liasü. Pa indang condition jibo kecha majung saka tangar tamangertem yena aser tangar tamangertem ainbaji osang angashir pai tenüngsang agütsüba lir. Aiben asenoka taküm nung asenok khuret alidangbo tangar, when people are prospering, iba atemaji tenüngsangbo magütsütetra litsü. Saka iba agi asenok ano lesson agidi. Tanabubaji, tamanger ka ama asenok ya iba tamang aser temeimji asenok dak lir mali. That vertical and horizontal relationship. Asenoki, if we profess that we are believer, tamanger ka ta süra iba anaji alitsüla. Iba tangatetba nungji, pai Ephesia nunger dang ajungshibaji yamai lir. Hao nenok tamang lira, nenok tangara meimra, saka iba dak alaka. Aser pai iba ya Kolosi nunger dang züluba mapang nung, kasa mapang nung zülu asünungji, pai nenok yamai yamai problem bo lir ta ashiba masü saka tangatettsü kaji, Khrista dak alaka kecha mali agodi, Khrista ji dang agodi, aser nenok pa ji dang tali metetang manu ta shinüba lir, aser pai asem sünung, pai sarasademba, Ephesia nunger Christiantem atema sarasademba, pai asem, onük asem nung sarasadem. Aser onük mezüngbubaji, Tsüngrem tali metettsüba, knowledge of God. 17 nungji, tukong 17 nungji, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and of revelation in the knowledge of Him. Pa indang metetba shisatsü aser jungkai adokba tanelaji. That they know Him more. Aser iba Tsüngrem metetbaji, mesadangtati metetba indang shibaji, immeasurably more of the knowledge of God. Aser, there's a two different thing. Tsüngrem indang metetba, knowledge of God, aser pa personally metetba ji balala lir. Tati shitsü agi, ni nenok dang yamai asüngdang nungbo, nai ya Narendra Modi ji metet na ta asüngdang nungbo, hao, meteta lir, aji Prime Minister ado, aser paji Gujarat nung ado, ta nai pa indang background ji shitettsü akok. Saka ni asüngdang maji, nai ya pa meteta lir na, personally. Iba indang ja shibaji. We might know him here. Saka personally meteta lir mali. We all come to a point of knowing about God. Asenoka tanur asang nungi Sunday school nung sayuba aser Yisu Khrista ji yamai ya, Tsüngremer noksa ji yamai ya, yamai ya, asenoki aser kaket nozüngshiba, YouTube nung ajangshiba, Tsüngrem indangji metettsü akok. Saka tasüngdangbaji, have you come to a point where you know him personally? Na ya paji jangja jangja metet na? Asüng asenok indang tesüngdangtepji, tema tazü nung dang formalities ka dang. Saka idaki Pauli Ephesia nunger dang ashibaji, iba ya nenok iba tesüngdangtepji tarokba asütsüla. Aser Paul sarasademji nenoki pa Tsüngrem metetbaji, ibaji odang metetba masü saka ajangshiba experiential asütsüla. Aser idaki asenoki tasüngdangba kaji, sarbangla koma asütsüji hao. Idaki Paul ya shibaji, I pray that he may give you the spirit of wisdom and revelation ta agüja lir. Metetba shisatsü aser jungkai adokba. Iba tetezüji Tsüngrem tali metettsübaji Tsüngrem ajanga lir. God has to work in us to know him more. Ni tang example ka bena aruba maji. And the good news is this. Tati shitsü agi, asen Prime Minister ba jagi, na bushia aru. Naji jangja jangja metettsü atema pa yang Prime Minister ba jagi na bushia aru. Kasa sajaja, Tsüngrem yang asenok bushia aru, so that we will know him. Jesus initiated and is initiating that relationship, continually pursuing us, pursuing you by his Spirit. Teti aji, every moment. That's why it says, giving us the wisdom and revelation by pa tanelaji, teti asenok den alir, asenok den wa, tiwa nung, he has sealed with the seal of the Holy Spirit. Aser iba ya, pai meyima atsükshisa masü, but he reveals to us, revealing who God is to us. Sarbangla asenok sarasademja. Teti asenoki ni na metetner aja, tejangjaba nung angatetner aja. Aser Paul ya ibaji Ephesia nunger atema sarasadema ja lir. Pai teti nenok dang sayurago, pai teti jungkai adoktsürago metetdangba nung ta ashiba lir. Idaki jangratemtsü kaji yamai lir. Tukong 3 nungi 14 ta shiji iba ya odang theologically, doctrinally, odang otaret amshia ajunga aliba tukongtem lir. Aser iba tukongji temlidang Pauli philosophical argument koma aser iba dakji amangtsü ta pai philosophical argument magütsü. Saka pai sarasademang asü. He prayed. Pai suggestion a magütsü, argument a masü saka he prayed the truth about God. Asenoka aiben Tsüngrem indangji kodang asenoki züngdir, tera angatetbaji mesüra mangatetyonga, asenoki iba tilaka azüngba angatetbaji, asenok tangatetbaji bener asenokia sarasadema pa dang asüngdang nungbo, aser tenüngsanga pa dangi ao nungbo, he will reveal things to us. Aser pai sayutsüji, Tanela Temeshi jagi asenok nem tangatetba agütsütsü. Aser asenoka iba ochiji bener the truth about God, aser tasüngdangbaji, how does it affect my life? Metetbaji dang masü, iba Tsüngrem indang ochiji metetbaji dang masü, iba ochi jagi asenok takümji koma melenshidaktsür, ibaji asüngdangtsüla. Aser Pauli tanabuba nung sarasademaji Tsüngrem metettsüba indangji dang masü saka he was praying for the knowledge of hope. Teimla indang metettsüba pai sarasadem. Aser iba teimlaji angatet nungdang asenoki who we are meant to be. Tsüngremi asenok yanglubaji asenoki jangja, our meaning of our existence angatettsübaji hope, teimlaji angatet nungdang. Aser idaki tukong 13 nungji, having the eye of your heart enlightened, that you may know what is the hope to which he has called you, what are the riches of his glorious inheritance in the saints. Aser iba ya tongtepba dang lir, tarensen nung. Pai Tsüngrem angatetba indang sarasadem, knowledge. Aser iba knowledge ya, iba ya accumulated. Asenoki Tsüngrem meteta accumulate sa ayuba masü, bendena ayuba, Tsüngrem indang bendena ayuba masü saka iba asenoki Tsüngrem metetbaji experience taküm nung experience asütsüba, experiential personally. Aser iba ya anguba aser asenoki amangba külemi aruba lirji, seeing and believing coming together. Aser idaki Pauli heart, eye of your heart ta mention sa, heart, parnok mapang nung temulungjang ta asünung iba tangatetbaji, decision making of the body, temulungjang jagi asenok kechi akiner, kechi lemteter, iba telemtetba temang nung agibaji temulungjangbaji lir. Aser iba ya asenok mulung sentsü, aser asenok i mulungtetba, the mind and the will come together. Aser telemtetba ka agiba and making a decision. That's why Pauli sarasadem dangji na, nenok temulungjang tenük, aser parnok temulungjang tenük lapoktsüba indang sarasademba lir. Tetezüji, iba ya head knowledge baji dang masü, tekoloki angatetba ji dang masü saka temulungjangi angatetba. Aser iba ya asenok kodang teimla ta südir, iba ya, it does not just, asenoki iba tangatetba nungji, asenoki jembi shinü, aser asenok Tsüngrem indang bilemba ji dang masü saka taküm liba liru ajunga nung affect asüba indang liaji. It doesn't just affect what we say, what we see, what we think about God, but how we live our life. Aser iba teimlaji, iba tangatetba nungji reprang nungbo asenoki ano tejangjaba angur. Aser iba hope adopted into God's family ta asünung naji kotaker semanger aja, Tsüngremer semangerji na aja. Aser iba ya tarutsü nung semang angutsüba, how in a glorious day aji angutsü, saka iba ya wishful thinking indang ashiba masü aji, but it's a hope of certainty. Shitakba ataloktsüba indang aji. Nai wishful thinking angutsü alitsür, ya angutsü mangutsür na ta ashiba indang masü yaji. Taoba tiwa na jembi, it's an assurance that your inheritance is in heaven. Aser iba ya distance, tarutsü talangka nung ataloktsüba, iba distance reality indangji masü, hao ibaji lir, saka tang iba mapang nung ya, iba jagi, it will affect you now. Hope, iba teimla aliba jagi, asenok tang kechi telemtetba akiner iba ja asenoki tajungtiba nung agiteter. Change our decision making, the way we live, because we have a hope. And it's a certainty that we are the heir, a heavenly heirs. Pauli Tsüngrem metettsüba indang sarasadem, teimla ano tejangja metettsüba indang sarasadem, tasembuba nung pai iba tashi ain metettsüba indang pai sarasadem. The knowledge of God, knowledge of hope, and he prayed for the knowledge of power. Verse 19. And what is the immeasurable greatness of his power toward us who believe, according to the working of his great might, that he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at the right hand in the heavenly places. Iba ain, that power, laishiba nung, Pauli Ephesia nunger dangi züluba. Iba ya pai o aika amshia zülua lir, immeasurable greatness of his power. Iba bilemdangji, ozü jabaso pai superheroes tem kanga pai sabua pai asayar. Aser kangken pai superheroes ana abentsü aser tena indang tashiji pai tokteptsü. Aser pai ni ya, I am more powerful, azü, I am more, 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 more powerful, azü, I am super humongous powerful. Pai superlative o pai ashiba ajunga to inoka pai iba ya pai asayar. Iba amaji Paul ya Tsüngrem indang ashidangji, pai o ajunga to immeasurable greatness, the magnificent, the glorious reality of the power of God ta ashibaji. Aser on top of that, pai iba o ajunga to adjective ajunga to amshir külen pai he said this, the power, that resurrection power of God. Aser iba shia arudaktsüba tashi ain, shiba Khrista a shia arudaktsü, iba tashi ainji nenok dak lir ta pai shinubaji. Aser iba mapang nung, Ephesian, the people in Ephesus, parnok jagi metet iba aintemji, parnok iba mapang nungji magical power, sorcery, kanga benboa amshiba mapang. Aser Pauli shinabaji, item aintem madak, Tsüngrem ainji tuluba lir, Tsüngrem tashiji tuluba lir. The power of God is greater than any other power. Aser iba shia arudaktsüba tashi dang masü, and he continues, it says, far, 21 nungji, far above all rules and authorities and power and dominion, above every name in the named, not only in the ages, not only in the age, but also in one to come. And he put all things under his feet and gave him a head over all things to the church, which is his body, the fullness of him who fills all in all. Shia arudaktsüba dang masü. Saka Tsüngremi Khristaji, he exalted him. He exalted him above everything. Dominion, aser iba tashitemji. Khristaji, he is not just above and more powerful than all the powers of this earth, but all the powers are subject to him. Paji tashi dang ajak dang nung ya, paji tulutiba ta Paul ya shiba lir. Aser, idaki reality show ka nung parnok ken survey ka kiba nisung noklang ka parnoki aja aser question ka agütsü. Nenok ya chuba ta ka süra, yaktadang pettadang shiba arur. If you see the word king, whom do you refer to? Ta asünung nisung teri, 80 of them replied, Elvis Presley ta reply asü. 11-i, parnoki Martin Luther King Jr. ta parnoki langzü. Anati Burger King ta asü. Tanati dang Yisu Khrista. Saka asenoki metettsübaji ya, nisung noklang ka nung tanati danga Yisu Khristaji chuba ta nangzük yonga, alima ta nungbo nisung nübur ajungati paji chuba ta nangzüktsü. That power. Khrista ajanga iba tashiji ashirbaja. It's in you. Paul-i shinubaji. A.W. Tozer ibai ashibaji, anything God has ever done, he can do it now. Anything God has done anywhere, he can do it here. Anything God has ever done for anyone, he can do it for you. Asenoki aiben tamanger ka, tangar Tsüngremi inyakdang, tangar Tsüngremi kongshidang, aya parnokbo ta kangabo nükshi ajar, nibo memelentsü aja, memelenshitsü aja, saka parnokbo Tsüngremi. No, he is the same God, same powerful God. The same power applies to you if you are in Christ. But are you feeling powerless? Intellectually bo tekolak shisatsü jagibo nai Tsüngrem Khrista ajanga na moatsüogo iba ya na ya takara ta naibo metet, understand the richness in Christ, saka nai kodanga ibaji experience a mesüteter. Or personally you have not. Masü nungbo na tarutsü indang, nenang career, nenang taküm do repranger, you feel like, I'm so powerless in this. Or in your workplaces. Or about your stubborn habits, your addiction. Yabo mokoktettsü aja. I am powerless in this area. No, the Bible is saying, The powerful God, that immeasurable greatness of His power is working in you. Nai sürabangla iba tashi ainji, how will you experience that in your personal life? Connection. Aser ni otsü ka dang share yamai temdi. Hubert Jackson ta sa pa ya missionary ka lir. Pa ya mission linük kati yok. Aser iba tesen nungji, pa ibaji seminary Bible school ka lir, idakji tesayur inyaktsüba, aser pa nem ya gari ka agütsü. Sa gariji problem ka lir. Anung nung dang start adoker. Ta asüba agi pai bilemdanger, pai authority dang asüngdanger, anogoshia pa gariji start asütsü mapang nung studenttem ya sa jar arur nungdaktsür start asür. Aser pa tesem kati oar pai either engine to off masür, mesüra tera slope ka nung anena ayu. Ta iba gariji pai küm ana amshi. Aser küm anaji temer pa health majungba agi pai nang replacement ka aru. Aser pa to melentsüka aotsüba, aser iba replacement sang missionary sangji pai pa tani ao, aser pa dangji gari indang problem ji explain asüba mapang nungji, tanubusang koba tasen aru sangji arur gari to lapok, engine to lapoker pai tejembidak nungji, ai ya wire ka loose lir, ta sür dang tight sütsür gariji oar start asü nung adok. Power was there all the time, but the problem was loose connection. Start connecting with the power. Spend time. Spend more time with the Lord. Spend more time in reading God's word, learning His word. And if you don't understand, come in prayer like Paul. Pray that the wisdom, God has already given you the spirit of wisdom and revelation. He will reveal things to you. Pauli iba kasa kaket nung ya, tapu 3 tukong 20 nung iba yamai shia lir. Ephesians 3:20. Now to him who is able to do far more abundantly than all that we ask or think, according to the power at work within us. To him be the glory in the church and in Christ Jesus throughout all generation, forever and ever. Amen. Pauli tamanger, Ephesian nunger tamangertem dang sarasadembaji iba ya liasü. And this is my prayer for you as well, that you would grow immeasurably in the knowledge of God. That you would grow in immeasurable in the knowledge of hope. That you would grow in immeasurable in the knowledge of His power. Shall we look to God in prayer? Lord, thank you that in Christ, when we have that connection, all the riches and the blessings that you have for us, we will be able to enjoy that. And thank you for reminding us about that riches in you, O Lord. With this understanding, with this, O Lord, the prayer that Paul prayed for the people, the believers in Ephesus, may we also be encouraged, O Lord. That, O Lord, that we will strive to know you more. That we will strive, O Lord, to experience and to live with the knowledge of that hope, O Lord, and continually remind ourselves the power that is within us. With that understanding, O Lord, I want to bless all the young people who have listened to your words. In Jesus' name I pray. Amen.